Mloog niam lus thiaj tau txiv quav yeeb kuj yog ib zaj dab neeg lossis ib zaj sab sij huam tham tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws nej ua lub siab ntev koom mloog kuv nyob rau zaj no thiab seb ho yuav muab tham mus zoo li cas na. Zaj no mas kuj yog ib zaj hais txog li vim mloog tej niam tej txiv lus, tej niam mas pheej xav xaiv vauv kom tau vauv tsim txiaj vauv nquag vauv zoo xwb. Tej tug vauv tsim txiaj txom nyem tuaj tham los tsis pub tham, xav tau tus vauv zoo vauv muaj nyiaj, txog thaum kawg tau vauv tsis tsim txiaj vauv quav yeeb vauv liam, mas kuj yog ib qho kev khuv xim kawg no na. Nej cov ua niam ua txiv los nej sim ua siab ntev koom mloog thiab seb nyob li zaj no ho yuav muab lub ntsiab lus tham mus zoo li cas, ces kuv muab tham rau peb sawv daws tau mloog xws li tom ntej no mus. Nyob li tus niam tsev no nws kuj tham tuaj hais tias qhov xwm txheej teeb meem no tshwm sim puag yav nram ntej nram ntxov thaum ntawd kuv tseem muaj hnub nyoog me aiv tab sis yeej yog ib tug neeg uas paub paub tab lawm. Yog tshwm sim rau peb ib tug phauj kiag ntag, nws lub npe mas hu ua Maiv Yias tab sis peb cov yaus tom qab no ces peb pheej muab nws hu ua phauj Maiv no xwb. Nyob li ntawd phauj Maiv lub me neej no ces nws kuj muaj ob tug txiv. Thawj thawj tug txiv yav puag nram ntej ntawd mas peb pheej muab hu ua yawg laus no xwb. Peb tus yawg laus no yog hu ua yawg laus Kos, nws yog neeg zoo na tab sis nws ua txiv tuag lawm, leej niam ua kab ua noog cawm thaum yawg laus Kos thiab nws ob tug muam tseem me yau ces lawv txawm nyob nyob li ntawd los txog rau thaum yawg laus Kos loj hlob nto nraug ntawd, lawv lub neej tsis muaj leej txiv coj noj coj ua khwv nyiaj khwv txiaj ces lub neej yeej txom txom nyem, leej niam tib leeg lub laj lim tswv yim xwb ces tsuas khwv tau daim liaj daim teb ua mov noj, tej nyiaj txiag siv ces tu qaib tu npua coj los mus pauv xwb, yeej tsis muaj ib pob ib thooj ntau ntau qhov twg coj los rau lawv. Muab hais los ces yawg laus Kos lawv lub neej yeej txom nyem zog me ntsis. Ces nyob rau lub caij nyoog thaum tus yawg laus Kos no tuaj ntsib peb tus phauj Maiv no ces ob tug yeej ua nkauj ua nraug zoo zoo no na, yeej sib sib hlub mas thaum ntawd peb pog ces twb yeej cem cem tus niag yawg laus Kos no tsis pub yuav peb tus phauj no hlo li. Tab sis ob tug ces thaum ntawd yeej sib tseg tsis taus lub, phauj Maiv los zoo li phauj Maiv thiab, pog ces cem tas zog los phauj Maiv yeej tseg tsis taus ces ob tug yeej ua nkauj ua nraug, ua ua nkauj ua nraug los rau tom qab no ces nim no yawg laus Kos twb yeej yog yuav peb tus phauj Maiv tab sis peb pog ho tsis kam txawm tsis kam li no ntag. Paub hais tias phauj Maiv tham yawg laus Kos thaum twg ces peb pog yeej uas cem peb yawg los yeej tsis nyiam tus yawg laus Kos no rau qhov hais tias nim no tsis muaj leej txiv thiab lawv lub neej yeej me ntsis txom nyem thiab. Muab hais kiag tias peb yawg los zoo li peb yawg thiab yav puag nram ntej nram ntxov ntawd ces lawv txawm muaj nyuag rooj plaub no na, lawv rooj plaub no mas yog uas sib hais los ntawm tej tub tej ntxhais xwb tab sis peb yawg yog tus uas mus zaum rooj ua tus mus cev ncauj cev lus ces txawm raug lawv cem ib nyuag kauj thiab no los mas peb tus yawg ces txawm cia li muab lawv caj Hmoob ntawd cwb nyeej los mus ces tsis pub yuav caj Hmoob ntawd li lawm thiab no. Peb yawg mas yog tus niag txiv neej ces nws tsuas hais lo lus tsawg tsawg xwb tab sis nws pheej ntxhi thiab hais kom uas pog tsis zoo pub nim no peb tus phauj Maiv no yuav peb tus yawg laus Kos no hlo li ntag. Yuav hnub twg ces yawg yuav kom pog txhav lov xwb. Ces lub hauv paus ces yeej yog peb yawg cob txwv txwv ua ntej, tab sis mas ob tug ces txawm ua ua nkauj ua nraug txawm tso tseg tsis sib tau lauj. Txawm muaj ib zaug thaum ntawd mas yog uas sawv ntxov na ces qaim hli dawb lub lias thiab. Ces peb niag phauj Maiv txawm sawv los mus uas rauv taws ciaj ces tawm tuaj mus rau nraum zoov. Yawg laus Kos nyob rau nraum zoov tos phauj Maiv. Nyob rau thaum ntawd no mas uas ob tug txawm tuaj mus sib ntsib sib cuag ces nim no ob tug txawm ua nkauj ua nraug thiab no los mas. Ces tib lub sij hawm thaum ntawd ces tab tom nim no uas peb tus niam ntxawm tseem nrog pog thiab yawg lawv nyob ntawd nws txawm sawv tsees tuaj mus tso zis thiab. Ces thaum tuaj mus li ntawd mas phauj Maiv no nws tsis kaw qhov rooj, nws tsis npog qhov rooj rau ces nws txawm xav tias ntshe zoo li txhua tag kis sawv tsees ces nyaj yuav mus tso zis xwb ces txawm ho los, cov laus thaum ntawd mas lawv yeej uas ncaj qha rau nram tej niag qab tsev taws tej qho uas ntim zog ces yeej mus tso zis rau nram tej nrad xwb os, yeej tsis muaj tsev dej tsev viv li tam sim no li. Ces niam ntxawm ncaj qha tuaj mus ces tab tom tuaj mus ntsib kiag phauj Maiv nkawd ces liab qab tswv tsuv rau siab ntso ua hauj lwm ces niam ntxawm txawm cia li qw tawv tho tam sim ntawd tias, Leej twg, leej twg ua cas yuav mus liam xuab tag npaum li no, yuav tuaj mus ua tej niag ceg liab pes vuag li no rau ntawm tej no tsis paub txaj muag kiag li. Thaum ntawd ces nkawd ceeb ces nkawd mam li rub ris rub tiab zom qas zaws ces ua ntsej muag puas tag ces Nim no tus txiv ntxawm mam li ho sawv los thiab, zoo li hmo ntawd mas zoo li nim no uas pog thiab yawg nkawd mus pw nram teb lawm los xyov yog li cas no na, ces txawm cia li muaj ob tug sib yuam sib yuam coj hmo ntawd ces nim no yawg laus Kos thiaj txawm yuav peb tus phauj Maiv Yias ntawd los, ces mam li ho mus fis lub xo ces pog thiab yawg nkawd mas cem li cem tshoob kos tsis pub noj tsis pub ua li ntawd, txawm ua li ntawd los twb tsis puam qhov twg. Qhov niag nqaij plees ntawd yeej ua coj los mus tsim tub tsim kiv xwb, tab sis yog tus tsis nyiam tsis txaus siab yuav los txawm ua li ntawd tag los twb tsis khi tsis puas ces tsis pub peb tus yawg laus Kos yuav kiag hlo li ntag. Yog paub hais tias thaum tus nyab lossis peb tus niam ntxawm no txhom li ntawd na, yog lwm leej lwm tus ces pub yuav, yog tus yawg laus Kos no ces txwv npluav tsis pub yuav li ntag. Tsam no txawm coj li no mus lawm los kom xa rov qab tuaj xwb yeej tsis pub yuav li no. Tab sis mas tsam no ces ua li hais yus coj luag neeg los txog tsev lawm ces li cas los li yeej yuav yuav li xwb. Ces thawj npag no mas muab lub xo no los pog thiab yawg nkawd tsis kam txais li ntag. Ces cov niag kwv tij sab nraud tuaj ces nws txawm tuaj yuam yuam ces lawv mam li txais lub xo teem noj teem haus ces tsis teem hlo li ntag. Tuaj txog thaum twg ces ua kom peb niag phauj Maiv thiab yawg laus Kos nkawd ceg lov xwb tsis pub nkawd sib yuav li. Ua cas twb hais ua ntu zus los puag nram ntej nram ntxov los lawm hais tias tsis pub sib yuav no ua cas tsam no tseem yuav ua li no qub qab qees li thiab. Ces uas cia li tsum ces los tsev. Ces thiaj li los sab laj rau cov niam txiv hais tias, Ub, niam thiab txiv, thaum ub mas lawv cem kawg nkaus tsis pub ob tug sib yuav li es yuav ua li cas? Ces cov no hais tias, Yuav tsis yuav los twb coj los txog vaj txog tsev lawm na, tsam no ces kawg hais tias txhaum qhov twg ces tham qhov ntawd, nws tsis zoo siab qhov twg los tham qhov ntawd ua ntej mam li ua tshoob ua kos tom qab los tau. Ces lawv thiaj li nyob tau muaj peb plaub hnub tom qab muaj ob tug plig sib txis tag, ces mam li rov qab mus teem tshoob teem kos dua uas yog nrhiav ob tug neeg khov kho nrog rau tus yawg laus Kos thiab phauj Maiv nkawd tuaj. Ces tuaj txog mas pog mas ntaus nkawd thiab ntaus cov neeg ntawd heev kawg nkaus li, ntaus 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 ces lawv cia li muab chua mus rau tim ib tug yawg uas yog txiv ntxawm peb tus yawg ntawd tus kwv. Ces thiaj li txawm mus muab sib tham sib tham ces lawv thiaj li muab sib qhau sib qhau hais tias txawm phem thiab zoo los kom kav tsij ua tshoob ua kos rau, peb cia li muab thim muab thau li no. Ces tus ntxhais ces twb zoo li ntov dej rau tom luag lawm, yawm tsis tau rov qab los kho tsis tau lub meej mom zoo li qub lawm. Tsam no ces kom kav tsij lawv tuaj ua tshoob ua kos xwb, mus ua peb hnub neej xwb los kav liam puas chawj kom tau nqi mis nqi hno tso. Txawm muab sib yuam sib yuam li no ces lawv thiaj li kam ua tshoob ua kos rau no na. Thaum lawv tuaj ua tshoob ua kos li no mas pog thiab yawg lawv yeej tsis phij cab phij cuam, yeej tsis muaj ib yam dab tsi rau uas peb tus niag phauj Maiv thiab tus yawg laus Kos no hlo li ntag. Tu pom qaib los tsis muab, tus niam npua los yeej tsis kam hlo li ntag, tsoo phij cab phij cuam los yeej tsis muab li ntag. Nws muaj nws ris tsho li cas ces nqa li ntawd los mus li xwb. Mas thaum lawv rooj tshoob rooj kos no tag nrho, lawv nkawd lus tag nrho mas yeej hnov cov Hmoob no nyooj zom zaws tias, cov niag Hmoob no muab yus ntaus ntaus tag xav tias ntshe tub qua ntxhais rau yus ntshe yuav muab tsheej pob tsheej thooj, yuav muab nyuj phij cab nees phij cuam no, ua cas es noj tag sau luag nqi taub hau tag es ho yuav tsis muaj ib yam dab tsi hlo li. Peb los yeej muaj ntxhais zoo nkauj thiab, ib hnub twg mas nws yeej tuag khaum xwb, twb hnov lawv nyooj nyooj twb sib ntxhi zom zaws li no ces lawv mam li mus tsev lawm. Tsis tag li ntawd, thaum tuaj tshoob ua kos li no los xyov lawv txheej pog txheej yawg ntawd ua li cas thiab, muab cov niam txiv mej koob ntawd mas nplua nplua txhaum cawv mas qaug cawv tav siab nrho li. Lub sij hawm thaum lawv tig los mus tsev ces twb pe tsis tshua taus cov phij laj nraug vauv ntawd. Mej koob tej ntawd los qaug qaug ua ntsws ua ntsws, tab sis txog hnub tuaj txog hnub rov rov lawm ces lawv lam sib mus sib mus xwb es xyov dhau ntug zos lawv mus lawv li cas tsis paub li no na. Mas xyov txheej laus thaum ub xyov ua cas lim hiam tag npaum li thiab, lam zoo li txheej tam sim no qaug npaum cas los pov saum tsheb mas txheej thaum ntawd mus ko taw xwb, yus tseem me yau yus ntsia mas yus yeej cav hlub ib txhia mas twb qw tsis txoj tsis tsaug tias cov Hmoob no tuaj tshoob mas qaug tas tas li. Tab sis muab xav los yog ib qho kev yuam kev dhau los mus lawm. Ces txij li tus phauj thiab tus yawg laus Kos nkawd los mus ua lub neej li no ces peb pog ces cob tag. Peb tus phauj no ces cob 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 ua ntu zus los li tag lawm. Tab sis xyov thaum ntawd ces ob tug yeej sib sib nyiam heev lawm ces txawm cob npaum li cas los peb tus phauj yeej tsis quav ntsej hlo li ntag. cob ntau ces tsis tuaj los xwb no. Ces ua ua li ntawd twb los tau ib tog xyoo thaum ntawd ces peb niag phauj Maiv no twb ib plab niag me nyuam lawm. Los thaum ntawd peb pog ces yeej tseem cob tas zog tias kom kav tsij yug kiag tus me nyuam koj tso plhuav rau lawv, rov qab los nrog koj txiv wb nyob. Thaum qhov wb tsis phij cab phij cuam rau koj no ces paub tias lawv txom txom nyem ces muab rau koj tag ces yuav muab lub neej coj mus phov tag xwb, rov qab los koj nyiam yav twg kuv mam li yuav rau koj. Koj yuav yuav qhwv ntsej nyiaj qhwv ntsej kub, yuav ris tsho paj tab laj ris tsho dab tsi los mam li yuav, yam twg koj ntshaw kuv muab kiag rau koj ntag. Kuv mam li nrhiav cov uas vauv zoo zoo lossis cov txheeb cov ze muaj koob ntau moo coj los rau koj yuav. Koj puas paub koj tus niag vauv koj niag txiv kaus no na, tub ntsoj tub ntsuag, neeg nyiam plaub nyiam ntug, thaum ua plaub ua ntug muab koj txiv lawv tshob npaum li tshob dev ceg npaum li cem tsiaj xwb na. Ua li cas hais npaum li no los koj lub pob ntseg yeej tsis to qhov yeej tsis mloog rau peb phab, txhawj koj lub neej txhawj koj tus kheej. Thiaj li hais npaum li no los tseem ua nyuj qhi qwb qaws mus yuav lawv li lawm thiab. Txawm cem cem li no rau peb niag phauj Maiv los phauj Maiv yeej tsis teb los li, phauj Maiv tias yog phauj Maiv lub neej lawm xwb. Ces txawm nyob dhau qhov ntawd los peb niag phauj Maiv ntawd txawm los mus yug tau ib tug niag me nyuam tub ua ntej, yeej xav hais tias yog tau tus me nyuam ntxhais ces phauj Maiv nim no yuav nrauj kiag coj tus me nyuam ntawd rov qab los no, tab sis tau tus tub ces koj nrauj los hlub hlub tus niag me nyuam thiab lauj. Lwm hnub es nim no uas lawv loj hlob los los yeej yuav khiav rov qab los, tsis tag li ntawd yus sib nrauj yus yeej tsis tau tus me nyuam ntawd ces xav nrauj peb tug yawg laus kos no lawm ntag, tab sis mas ho tshuav tus niag me nyuam thiab lauj. Mas nws tuaj mus nyob tau li ib tog xyoo lossis yog ib xyoos kiag li no ces lawv lub neej ces yeej khwv hauv daim liaj daim teb li kuv hais ntawd no na. Yeej tsis muaj qhov twg yuav khwv nyiaj khwv txiaj los hlo li, tsuas yog tias thaum ntawd mus ua tej niag teb yaj teb yeeb raws tej niag kaum dej kaum hav qhov me ntsis xwb. Luag cov uas neeg nram ntxov ces luag tau teb yeeb zoo zoo coj los ua, ho yus ces neeg tshiab neeg lig ces tsis muaj teb yeeb zoo. Ces thaum nyob puv hli tus me nyuam ntawd ntshe muaj li ob lub hlis peb lub hlis ntawd rov qab tuaj mus saib peb pog, tuaj txog los peb pog rov qab cob cob rov qab ces cem dua thiab. Ces cem peb tus phauj Maiv no kawg nkaus, kom kav tsij uas cia li muab tso tseg xwb es tsis yuav peb tus yawg laus kos, es pheej yuav ntshaw tag npaum txiv neej ces yeej ib leeg ib yam kos ib yam nkaus xwb, es ho yuav yuav peb tus yawg laus kos ua tus dab tsi? Tib tug niag zoo li ntawd xwb es kom tsis txhob yuav, cia li tso tseg kiag mus xwb. Pog mam li uas nrhiav dua tej hluas nraug tshiab tshiab, pog mam li nrhiav pog cov txheeb cov ze tej me tub tuaj tham. Ces yeej ua zaj ua ntxeev los mus haub los mus ntxias peb tus phauj no kawg kiag. Tiag tiag yog tias zoo li tam sim no neej tsa tsa tiag tiag, txhawb tiag tiag tej zaum peb tus phauj Maiv lub neej yeej yuav tsheej phauj Maiv lub neej yeej zoo lawm. Tab sis mas txheej thaum ntawd mas cov kwv cov tij sab nraud mas lawv yeej uas tua tsis tau taws lossis lawv yeej hais tsis tau peb tus pog tus yawg no hli hlo li no na. Hais ntau ces pog thiab yawg muab lawv tshob xwb, tsis yog lawv teeb meem kom lawv tsis txhob tham tham. Lawv nyob lawv chaw kaj ntug ces kom kav tsij nyob twj ywm xwb. Lawv tub lawv ntxhais mob siab xav kom lub neej zoo nws cob nws xwb, tsis yog cob lawv tus. Ces lawv txawm hais ntau zaug los tsam no ces nim no lawv hais tsis tau koj tuaj thab ntau ces raug pog thiab yawg nkawd muab tshob xwb. Ces lawv txawm cia li ua ib siab tsum zuj zus, lawv cia li tsis tshua txhwj lawm. Ces twb dhau qhov ntawd los pog pheej tseem pheej haub pheej ntxias tas zaj tas zog ua ntu zus los li thiab. Los peb tus niag phauj Maiv no thaum tuaj mus txog ntua rau tom niam tais neej tsa tom peb no pog los hais mas nws qaug quav kiag lawm na. Yeej xav tias ab mus nrog lawv nyob tus niag zoo li ntawd muab xav los txiv neej yeej zoo ib yam thiab xwb tiag. Txawm yuav muab kom nrauj kiag yuav dua lwm tus los ntshe yeej yuav zoo dua tiag, ntshe yuav xum muab nws nrauj. Tab sis thaum nws rov qab los txog ntua tsev ces peb tus yawg laus kos no mas lub neej yeej txom nyem tab sis txoj kev sib hlub mas hlub hauv nruab siab tuaj. Yeej hais lus mos lus muag, xav noj yam dab tsi los yawg laus kos yeej nrhiav rau, yeej hlub hlub peb tus niag phauj. Ces nws ho xav txog qhov no ces ho cia li ua ib siab ua ib siab ces cia li ploj qhov niag uas pheej cob cob txwv txwv nws ua zuj zus zuj zus ntawd lawm. Ces txawm pheej nyob pheej nyob li ntawd ces lam ua lub neej ua cav lwj sib ib. Ces txij li ntawd los mas peb niag phauj no txawm cia li pib ua phem ua phem zuj zus rau yawg laus kos. Tab sis yawg laus kos los yeej ua lub siab ntuj ntev thiab nrog rau nws niam yeej ua lub siab ntuj ntev. Txawm peb niag phauj no tsis ua qav ua num tsis ua dab tsi los los txog ces yawg laus kos thiab uas Nws ob tug muam ces lawv yeej rau siab ntso los khwv noj khwv haus ua tshais ua hmo pub qaib pub npua. Es peb niag phauj no ces nws txawm nyob zov me tub me nyuam xwb, lawv yeej kav liam yeej tsis hais. Ces muab hais hais muab xav xav los ces ua cas niam thiab txiv coj tag npaum los ua cas niam pog thiab ob tug muam thiab yus tus txiv ho yuav hlub yus tag npaum li, txawm koj yuav nyob los luag yeej tsis hais, koj mus ua los ua tau li cas los ua li ntawd xwb. Ces thiaj li lam nyob lam nyob li ntawd zuj zus los rau tom qab no ces twb rov qab muaj dua ib qho me nyuam nyob rau hauv plab lawm. Ces tsam no ces pog nkawd txawm rov qab cob cob tas zog hais tias kom muab tus me nyuam ntawd thau tawm xwb es tsis pub yug li lawm, es kom kav tsij muab tso plhuav xwb es tsis txhob yuav peb tus yawg laus Kos no. Ces cob cob los thaum ntawd mas zoo nkaus li peb tus phauj no nws lub siab twb puas tsoj puas tsum ua lub neej nyob rau ib nta ntuj, ib kaug yuav muab tso ib qho yuav rov qab yuav dua. Zoo li nws lub neej mas nyuaj nyuaj siab tas zog mus txog rau tej niam hlob niam ntxawm nrog rau kuv niam lawv sawv daws mas nws yeej tias, ab, lub neej no yuav ua li cas ne, ua cas niam pheej hais li ntawd tag npaum li. Tab sis kuv mus yuav Kos lawv txawm txom nyem los lawv ho twb yeej tsis cem, lawv twb tsis ntiab. Koj txawm ua phem phem li cas los lawv tias tej zaum ntshe nyab muaj me nyuam nyab lub siab luv luv pob pob taub xwb es koj uv kom ntev. Ces tab sis mas uas ho xav txog niam cov niag lus hais tias koj uas ua lub neej nrog cov neeg txom nyem li no tsawg xyoo los lub neej nyob qhov qub es xyov yuav ua li cas. Ces kuv niam thiab nrog rau ib txhia lawv thiaj tias tsum na, tsis txhob rov qab los na. Peb ua neeg ces ntawm ib teeg yeej los av los na, cov tub lag tub luam ntog los yeej xav kom los av kom tau me ntsis rov qab los. Ho koj khiav koj li no rov qab los xwb, koj khiav dob khiav do koj tsis tau ib yam dab tsi rov qab los li. Koj rov qab los los teb chaws zej zog sawv daws tsis tias koj yog ib tug hluas nkauj xwb lawm lauj. Cov neeg yuav tham ces zoo li koj tij laug uas zoo li cov nyuag uas me tub me nyuam twb nto tub nto nyab lossis cov nto nkauj nto nraug tag ntawd xwb na. Yeej tsis muaj cov hluas hluas yuav tuaj tham koj li lawm, koj cia li tsum kiag na. Tsis yog koj niam lub neej na, koj niam lub neej no puas peej los laus li no na tseem zoo li ntawd xwb na. Es yus lub neej yus yuav tau khwv, yus yuav tau peem yus, tsis txhob los mus mloog. Ib txhia mas yog kuv niam lawv yeej tias kom uas tsis txhob nrauj li ntag. Tsis yog pog thiab yawg lawv lub neej, koj nrauj tag los lawv twb ua tsis tau ib yam dab tsi nrog yus, nrog yus pw tsis sov. Thaum kuv niam lawv hais li no ces peb tus niam phauj siab rov qab tus dua ib ntus, ib ntus ces pog rov qab muab cob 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 ces siab rov qab puas tsoj puas tsum dua. Ho mus tham nrog rau cov niag nkawg nkawg xaiv thiab xyov yog lawv yeej xav tsum kom yus lub neej puas thiab los ua cas. Ces lawv txawm tias yog na, yog li koj ib yam koj txiv hais na, muab nws laim kiag tso tseg kiag rau xwb. Thaum no yus tseem hluas hluas ua lub neej cav tsis tau lig, sawv kev tseem mus yuav dua ib tug tshiab lub neej kom raws siab nyiam siab xav, es kom ho muaj niam muaj txiv khov khwb kho luag teb luag chaw thiaj li yuav saib tau yus na. Es kav tsij muab nws laim kiag xwb los mas. Thaum hais kiag li no ces peb tus niam phauj lub siab haj yam puas thiab lauj. Ua ua ces xyov peb tus niam phauj no ces yeej tsis nco qab yuav khwv noj khwv haus mas zoo li nws lub neej xav txog nws txoj kev sib nrauj tas mus li xwb. Thaum ntawd nyob nyob los mus los peb tus phauj no twb muaj ib plab niag me nyuam twb ze ze yuav txog lub niag caij so lawm thiab. Npaj no ces peb pog ntawd txawm rov qab hais tias kom koj kav tsij yug kiag tus me nyuam no tag nrho xwb, tsis hais yuav nrog lawv nyob li lawm no, khiav tawm kiag rov qab los tu zam, los ua nkauj xwb, qas li yeev nyob xwb tsis yuav yuav li lawm ntag. Txawm hais hais li ntawd ces zej zog ib txhia los ua li kuv hais ntawd nws tseem pheej txhaub tas zog zoo li tej niag aub mus txhaub tas zog kom kav tsij khiav los xwb. Ces peb niag phauj ces txawm muaj muaj zog rau qhov no. Tab sis mas cov txiv neej lawv sawv daws hais tias tsis txhob nrauj, koj pom cov nrauj no na, nrauj kaum leej li no ces peb leeg thiaj li tau lub neej zoo los ua xwb na. Xya leej ntawd ces mus ua luag niam yau ua lub neej ua pes dog pes dig, lub neej yeej tsis tsheej tsis sawv li lawm. Kom tsis txhob nrauj no los thaum ntawd ces zoo li raug pog thiab yawg nkawd muab haus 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 lawm. Ces peb niam phauj no siab puas tsoj puas tsum ces txawm ua phem phem rau yawg laus Kos. Ces yeej tsis tshua pub yawg laus Kos nrog pw li lauj. Thaum no ces liaj teb mov noj los tsis ua, nyob hauv vaj hauv tsev tsheej hnub los nws cia li mus nkawg xaiv tsheej hnub, yeej tsis los pub qaib pub npua ua tshais ua hmo ua qav ua num li lawm ntag, koj tsis hais ces zoo. Koj hais thaum twg mas peb niag phauj no los mus cem txog nws lub neej pluag nws lub neej ntsuag. Zoo li no thaum twg lub neej thiaj li yuav sawv, lub neej thiaj li yuav caum cuag luag. Dhuav lub neej no dhau lawm tej zaum ntshe yeej yuav tsis yuav peb tus yawg laus Kos ntawd. Peb tus yawg laus Kos tias, thaum ub kuv twb yeej qhia rau koj tag tias peb tsis muaj txiv txom txom nyem. Koj yeej lav koj yeej lees koj tias txawm ib hnub haus peb diav dej los tsuas muaj koj thiab kuv wb ua lub neej nyob ua ke xwb no ne. Es tsam no twb ua lub neej los txog ntav li no txawm wb khwv tsis tau muaj dab tsi ntau los twb muaj me tub me nyuam li no es lam ua lub neej dai txoj sia nrog tej me tub me nyuam. Yog koj rau siab ntso nrog kuv khwv thiab wb lub neej yuav tsum zoo ib hnub tom ntej xwb xwb. Los tsam no ces peb tus niag phauj no nws hais tias nim no los peb niag phauj Maiv txawm hais tias nim no lawv muaj tib tug tub ntawd xwb, lub neej no ces yeej uas yuav tau thaj tsam niam pog thiab ob tug muam ntawd kom txog rau hnub laus hnub mus ua neej tom ntej. Nim no nws tsis xav los ua ib lub neej yuav los mus tiv tej niag laus tej niag quas lwj quas tswv no, nws yuav tsis kam yuav li lawm ntag. Ces nkawd lub neej txawm pib muaj muaj teeb meem coj kwv coj tij tuaj hais los hais thaum twg los peb tus niag phauj Maiv 9 los tsis yuav 10 los tsis yuav li lawm. Li cas los yuav yug tus me nyuam ntawd tso tseg rau uas peb tus yawg laus xwb ces nws yuav khiav li xwb ntag. Txawm hais npaum li cas los nws tsuas muab txoj niag kev hais tias yog peb tus yawg laus ntawd txom nyem, nyob ua lub neej nrog tsis taus lawm yeej yuav kawg tawm xwb. Ces yawg laus yeej hais kiag hais tias qhov no mas nkawd yeej ua lub neej sib hlub na, yeej sib hlub yeeb vim yog niam tais yawm txiv pheej cob cob yeeb tsis xav pub yuav ntshe nram ntej nram ntxov ntawd lawv ua ib rooj plaub li cas, es ntshe ho tej niam tej txiv ho cem tau sab zog rau tus yawm txiv ntawd xwb es thiaj li tsis pub yuav. Lawv muab tej no kho tag los yeej kho tsis tau li thiab. Thaum nws siab puas tsoj puas tsum li no mas tsuas pom khiav khawv khuav tuaj rau pob tom peb no. Ces tuaj ces tuaj ces txawm pheej nrog peb pog ntawd pw. Tsis tag li ntawd no los nws mus nrog cov uas ib nqaj kab ib nqaj kab nrog peb pog es thauv thim nws lub neej xwb, tsis kam tuaj nrog kuv niam thiab uas cov neeg uas yuav tsim lub neej tham hlo li lawm. Ua ua li ntawd ces los txog rau thaum yuav los mus daws cev los yug tau ib tug me ab ntxhais. Thaum tau tus me ab ntxhais li no ces kuj los nyob nyob puv hli ces nws txawm sau nra ces yuav khiav tuaj mus no, tab sis mas peb tus yawg laus tsis kam. Peb tus yawg laus txawm tias yog li cas koj yuav yuav, koj yuav mus xwb no ces hnub no hais tsis tau koj lawm. Peb txom txom nyem thaum ub kuv yuav koj los ua li tej laus hais tau nkauj nyab plaub txhais tes taw xwb yeej tsis muaj nyuj phij cab nees phij cuam dab tsi. Ces tsam no los mus khwv rau tom no muaj tug nyuag puav qaib npua li no los koj tsis muaj feem hlo li na. Koj mus ces koj cia li sau koj tes me ris tsho li qub ces koj mus koj xwb, ob tug me nyuam yog kuv li, yog tsis muaj kuv li roj li ntshav koj yeej yug thiab xya tsis tau. Yog koj yuav mus xwb xwb ces tseg tus me nyuam ntawm koj tib si. Peb niag phauj Maiv tias ua li los mas kuv muaj kuv plab yug kuv muaj kuv plab xya, kuv mus ces kuv yeej tsis tig tso quav tso tsis tig ncaj nej lawm, rhuav nej lub neej txom nyem lub neej ntsuag no no dhau lawm. Sau tej me khaub tsuag ntawd tsuag tsuag rau hauv lub nyuag kawm, ces txawm thiaj li sawv kev tsees tuaj mus muab tus me nyuam me me nyuam qhuav ib hlis ntau ntawd xwb muab laim kiag rau kuv tus niam laus. Ces yawg laus ces ntsia ntsia kua muag ces poob si lawm rau tus me nyuam hais tias me na, ua cas koj nim siab phem ua luaj, koj niam tseem muab koj yug los pov rau lub ntiaj teb daim av no, coj los mus tiv tshaib coj los mus tiv nag, kav liam koj niam niag siab phem phem siab nyoos nyoos, es tswj sia nrog txiv nyob es txiv mam li hlub koj mam li ib sab ua niam ib sab ua txiv ua kab noog cawm koj mog. Txawm quaj quaj los tus niag me nyuam twb tsis tau paub dab tsi li, qhov muag ntsais duj doom thoom tsaug zog ces qhov muag qi nti li lawm xwb. Sawv kev tsees li ntawd mas tag nrho hais tias lawv cov txheeb cov ze cov niam hlob txiv ntxawm sawv daws tuaj cheem kuv tus phauj no. Cheem los nws yeej tsis yuav ces nws yeej hais tias nws los lawm ces yeej tsis yuav li lawm ntag, tsis tas yuav yuav nais npab nais xoo los mus nrog nws sawv kev tsees li ntawd ces los lawm yeej tsis tig rov qab los nrog yawg laus lawv nyob li lawm no. Txawm hais tsis tau ces nws ev nws tej me khaub ncig khaub ncaws qhov me ntsis ces txawm cia li khiav los li lawm ntag. Thaum ntawd ces tshuav tus me nyuam me me aiv mas hais tias peb tus yawg laus no mas pom tus me nyuam quaj thaum twg nws nrog tus me nyuam quaj thaum ntawd hais tias ua cas yus es twb ua ntsuag txiv pob thaum tseem me los yus nim hlub hlub yus, ua kab ua noog cawm cawv yus loj hlob los mus li no, xav tias yus tej me tub me nyuam yuav tsis tau lub neej ntsoj neej ntsuag no. Ua cas tsam no tus poj niam tseem khiav lawm cia koj ua ntsuag thiab, xav txog txoj kev txom nyem thaum ub thaum i ces kua muag ces ntws los lawm sib laub sib lug li. Los leej niam hais tias, me tub, kav liam, kuv twb tu tau nej loj lawm, tsam no tshuav cov me no los kuv mam li nrog nej tu mog. Muaj ntau zaug ces yeej muab rau ob tug muam ev coj mus ncig zej ncig zos, leej twg mis tseem tshuav ces coj mus pub ib pluag ib pluag nyob rau yav hmo ntuj ces zom ib co mov mos mos muag muag es coj los ua kua dis tso tseg ib chim. Me nyuam quaj thaum twg ces muab cov ntawd coj los rhaub dej kub hlab kiag rau ces muab rau me nyuam haus lawm xwb. Ua cas peb niag phauj no txawm cia li khiav los tau li ib lub as thiv los sis plaub tsib hnub ntawd, nws lub mis nruj nruj tag zog ces txawm cia li txhawm chim daus ho zoo li yuav ua npaum li lauj. Nyob tsis tau ua tawv twv tom ntej tom qab li lawm ntag ces ua cas pog lawv ces cem tias kom tsis txhob mus lawm los nws tias nej tsis paub tsam no kuv yuav tuag li mis nruj dhau lawm, yog rov qab yuav rov qab mus xwb no ntag. Cia li khiav rov qab tuaj txog ces txawm muab mis tso tso kua ib co niag kua mis qaub ntawd tag ces txawm rov qab khaws nkawd tus me nyuam, ces txawm rov qab los puag tus me nyuam muab me nyuam noj mis quaj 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 tag hais tias, ab, ua cas me nas me noog es koj mus ntsib mus phoo twb ya lawm ib ntsis rov qab los hlub los puag ua cas yus niag tib neeg no niag me nyuam zoo li no yus txawm muab tso tseg taug kav liam me ntxhais, ntshe kuv yuav tsis mus nrog niam tais lawv nyob lawm, kuv mam li los zov koj. Ces nws txawm cia li ua ib siab rov qab los nrog nws tus txiv uas yog laus kaum los nyob nyob rau tom qab no ntshe tus me ntxhais no twb muaj tsib rau lub hli lawm na. Ces xyov nws lub siab ho rov qab puas tsoj puas tsum li cas ces nws tias tus me nyuam loj lawm, yeej yuav tuag tshaib tsis taus ces nws txawm rov qab ua phem phem dua ces rov qab khiav nkauj fam, khiav khiav tsis fij tsis tom lub khiav thaum twg mis nruj heev rov qab los nrog nyob peb hnub pub me nyuam mis dua thiab. Ua ces nws maj mam txiav mis zus txiav mis zus ces txiav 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 tau kiag tus me nyuam ntawd mis txiav kiag tau lawm ces nws txawm cia li ua ib siab tab sis thaum uas hais mas thiaj li hais na tiag tiag ces yog peb tus phauj no txhob rawm tuaj ces kuv yeej tsis xav muab tham. Tab sis qhov nws los mus nyob li no ces los txhawb xuav hauv yawg laus lawv lub tsev hauv, qhov twg muaj nqi qhov twg zoo ces nws pheej muab zais ntshis cia muab khawm lawm. Lawv nrhiav tsis tau nug los peb tus niag phauj no tsis qhia tsis lees hais tias tsis paub xwb. Ces yeej los mus sau lawv lub neej tej yam khoom tseem ceeb qhov me ntsis ntawd coj mus zais tag tib si lawm. Ua txog rau tom qab no ces nws ua phem phem rau yawg laus ces lawv thiaj li txawm tso kev txwj laus neeg tuaj mus sib ntsib tuaj mus sib tham. Ces peb tus phauj no tsis kam yuav li lawm, yeej vim yog pog thiab yawg nkawd cob cob ces thiaj li muab yawg laus nkawd lub neej los mus sib txhem sib cais. Yawg laus yeej tsis pub tus ntxhais los mus nrog nyob los nws tias nws muaj nws plab yug es kav liam, nws yeej tsis yuav ob tug me nyuam no li. Cia li nrauj dawb nrauj do tas dawb tas do li ntawd ces txawm cia li tsuj. Thaum ntawd tshuav yawg laus kom nrog rau ob tug me nyuam thiab nws ob tug muam ntau ntau hluas nkauj ntawd lawm, ces lawv yeej tseem nyob lawv li qub kuj kav liam rau qhov hais tias lawv ua tsawg tsav txawg txoj zoo los peb niag phauj tsis nyob lawm ces tsuj. Ces ua cas twb dhau qhov ntawd los ces peb tus phauj Maiv no mam li thauj tej niag khoom ntawd los zuj zus zuj zus li, rau qhov tias lawv muaj ib co neeg txheeb ze nyob rau tom peb zos no thiab ces lawv mam li paub mam pom tias peb tus phauj no lub niag siab tsis tus, es nws twb nyiag nyiag thau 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 nws lub neej li no nws mam li nrauj mas tsis paub hais tias thaum nws xub khiav ua tus me nyuam mos mos li ntawd mas ntshe pog thiab yawg nkawd npu tswg rau ntsia rau lawm hais tias koj mus nrog luag nyob khwv tau tas ntuj li no na koj tseem yuav tsis tau ib yam dab tsi rov qab los, es koj rov qab mus no ces mus nyiag mus loj mus thau los xyov yog li cas qhov no peb tsis paub na, tab sis mas peb tus phauj no yeej tau nyiag lawv lub neej qee tsav qee yam qee qho lawm thiab tiag no. Ces thiaj li muab nkawd lub neej sib faib sib nrauj tag li ntawd, tus yawg laus kom nws kuj ua ib siab yeej tsis nco rau qhov ua phem phem ces cia li tsuj. Ces ua li cas los mus nyob kiag cheeb tsam tau li uas ob lub hlis thaj tsam ntawd kiag na, ces pog thiab yawg nkawd tsis yuav dab tsi rau lauj, ntshaw qwv ntsej los tsis yuav, ntshaw yam twg los tsis muab. Ces phauj Maiv txawm tig los mus cem peb pog hais tias ua cas koj twb hais tias kom nrauj nim no kom los tso koj yuav yuav no tias, ab me ntxhais, tsis tau muaj cia lawm cim tso mam li yuav, koj hais tias koj yuav yam no ua li cas ho tsis yuav. Tab sis mas qhov tseeb tiag yog nkawd txhob txwm lam ntxias xwb los txog nkawd yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav los mus muab rau peb tus phauj Maiv no. Nws txawm rov qab los tshuav ris tshuav tsho li cas nws hnav nws tej niag qub ntawd xwb, nkawd yeej tsis muaj yam twg rau li. Nyob rau thaum no ces peb tus phauj Maiv tuaj mus pauv peb zog nrog neeg zej zog ces nim no nws mam li hais tias niam thiab txiv nkawd mas siab phem tshaj. Ua li no ua li no hais tias kuv nrauj tag los yuav yuav qhwv ntsej nyiaj qhwv ntsej kub, yuav yuav saw nyiaj saw kub, yuav ris tsho paj tag las ub no rau. Tab sis yeej tsis muaj ib yam dab tsi rau kuv hlo li. Nyob rau thaum ntawd yus tseem me yau tab sis kuv yeej mloog ntsoov kuv niam thiab nrog rau ib co niam hlob sawv daws hais tias ne peb twb yeej hais rau koj, ua neej nyob ces koj ntog ces lub av los ho koj rov los ces tsis zoo dab tsi li los ho. Koj los nyob tau ob lub hlis peb lub hlis no cov neeg tuaj tham koj yog cov zoo li cas? Koj niam koj txiv muaj lawv tsawg yam zoo rau koj, es nrog koj pw lub siab ho puas sov? Txawm zoo thiab phem los yus muaj me tub me nyuam thaum sib ceg tag tshuav tej me tub me nyuam los dai yus siab koj tseem nyob koj rua khov na. Koj yog ib tug neeg siab tawv siab phem siab nyoos kawg, tus txiv los tso tseg, ob tug me nyuam tseem me me los tso cia tau es kav liam. Nrauj tsis nrauj los twb nrauj zoo li no lawm ces puas chawj koj tsis zoo siab tsis txaus siab los koj hais koj niam koj txiv xwb, peb ces yuav pab tsis tau koj lawm. Thaum no ces phauj Maiv mam li tig loo quaj, yuav rov qab los mus yuav peb tus yawg laus no dua thiab los lawv ces cem hais tias koj muab koj lub ntsej muag ntsaws rau ob ceg ntsaws rau qhov twg na? Ua li cas yuav muaj ntsej muag rov qab mus tiv tej no dua? Koj cia li tsum kiag na, nrauj ces nrauj twb nrauj tag li no lawm es tsis mus lawm. Los phauj Maiv hais tias nim no muab xav los ces ntshe yeej yuam kev lawm, es tsam no nrauj kiag los txog ua cas niam lawv thiab txiv lawv cov lus mos lus muag thaum uas yus tuaj txog hais zoo zoo rau yus tsam no ploj tag, ua qhov twg los nthe li nthe xwb. Cov nyab nus los lawv txawm tsis hais zoo li, lawv tias niag poj nrauj poj fa, lawv yeej tsis tuav yus lub npe tseem ceeb kiag li. Yus mus rau ib cag qhov twg hnov cov neeg tham mas tias niag ntawd ua nkauj fa rov qab los, nej tshuav tus yawm txiv twg? Tus twg tsis muaj neej sem cuab sem yim ces tuaj xauj tuaj tham me. Tub qaug yus dhau lawm ces kav liam yuav rov qab los mus yuav peb tus yawg laus kom hais ntau zaug ces twb tsis pub los mus tab sis xyov yog npaj ntawd xyov yog phauj Maiv nco ob tug me nyuam los ua li cas thiab. Nws txawm cia li tias nws yuav tuaj mus saib nws ob tug me nyuam xwb. Txawm rov qab taug kev tawv ib leeg tuaj mus rau puag nraum yawg laus Kos lawm. Mus txog rau nraud ces mus quaj quaj mus puag puag ob tug me nyuam tag, tab sis los tau ntev li no ces me nyuam twb tsis swm lawm. Yawg laus Kos tus muam Ntxawm mas nyiam nyiam me nyuam mas ob tug me nyuam ces yeej nrog tus nim no phauj Ntxawm no pw nkaus nkaus li xwb. Thaum nws mus txog cev tes ces ob tug me nyuam ces yeej khiav mus rau phauj Ntxawm. Ces tus phauj Ntxawm no ces yeej hlub tus yawg laus Kos ob tug me nyuam heev. Ces txawm ntshai ntshai tsis kam yuav peb tus niag phauj Maiv no lawm. Phauj Maiv txawm quaj quaj ces hais mas rov qab mus thov thov yawg laus Kos tias, yuam kev lawm, yog koj kam ces kuv rov qab los nrog koj nyob, rov qab los tu los hlub tus me nyuam thiab los nrog koj lub neej kom txog hnub laus hnub tuag li. Los yawg laus Kos tias, yawg, dev noj kam dev tawb quav lawm ces ntshe yuav pauv tsis tau lub siab lub ntsws, hnub twg tuam txhob thiab hlau kho tau mas koj lub siab thiaj li yuav nyob tau. Tsam no peb cov txiv tub twb ua tau ib siab lawm, koj tsis txhob tua haub tua ntxias lawm, es muaj tus tshiab raws li koj niam koj txiv txoj kev nyiam txoj kev ntshaw es kav tsij mus na. Nyob li ntawm kuv ces kuv yuav tos xyoo puav tso kom kuv ob tug me nyuam loj me ntsis kuv mam li ho mus yuav. Koj tsis txhob rov qab los ua li koj lawm, koj txhob xav tias dej txiag paug siab es yuav muaj dab tsi los mus ntxuav tau. Kuv tus no thaum hlub koj ces hlub tiag tiag, tab sis thaum kuv tau rhuav koj lawm kuv rhuav tiag tiag txi txhav nkaus. Kuv yeej tsis xav ntsia koj, koj lub siab phem siab dub heev. Thaum nyuam qhuav sib ntsib wb tseem sib hlub ua nkauj ua nraug, kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg zoo no, tab sis niaj hnub tam sim no kuv rhuav koj kawg nkaus li lawm. Ces cem li no rau ces peb tus phauj Maiv tu tu siab, peb tus phauj Maiv mus ntawd tsis muaj chaw pw ces nws txawm pw rau tim nws ib tug niam ntxawm ib hmo. Txawm rov qab los ntxias ob tug me nyuam dua los koj los txog ob tug me nyuam ces khiav tau li liam rau tom nws tus phauj ntxawm thiab tus yawg laus Kos lawm, yeej tsis kam nrog nyob hlo li. Ces cia li ua ib siab li ntawd li ntag no na, ces peb tus niag phauj Maiv no txawm cia li los tsev lawm. Los txog tsev tu tu siab thiaj li los nyob nyob ces twb tau lub xyoo rov rau tom qab no ces mam li los mus yuav peb tus niag yawg laus Vwj ob tug ua nkauj ua nraug ces nim no mam li tham tau tus yawg laus Vwj no. Yawg laus Vwj ces yog ib tug Hmoob nyob deb deb lauj, tsis paub xyov caj ces nyob zoo li cas li na. Ces tuaj tham tham ces tus yawg laus Vwj no mas txawj txawj yuav siab, tuaj txog ntua mas yeej tuaj nrog pog thiab yawg nkawd tham nyob hauv tsev tham txhij tog txhij peg quas qab quas tsau li ub li no. Yog ib tug neeg muaj muaj peev xwm heev. Thaum ntawd ces pog thiab yawg nkawd tias tus no xwb ntag na me maiv, koj tus niag txiv thaum ub na, nim no tuaj tham los tham tsis pub neeg paub, thaum sib yuav tau tuaj mus zaum los zaum teb tug niag cua daum txaug xwb, yeej tsis tham ib lo lus kiag li. Koj saib neb los mus yuav sib yuav ua ke no na, teb tug niag zoo li ntawd lub neej thiaj li tsis sawv. Luag mus yuav tus tub no na, cov ncauj npliag liam li no thiaj li txawj noj txawj khwv. Kav tsij los mus yuav tus tub no xwb, qhuav qab qhuav tsau li no rau peb tus niag phauj Maiv. Ces phauj Maiv los txawm cia li ho tham tham ces txawm cia li ho nyiam peb tus yawg laus Vwj no thiab. Lub sij hawm thaum nkawd tseem pheej sib tham ua nkauj ua nraug li no, muab hais txog rau ntawm yawg laus Kos ces yawg laus Kos mam li ho mus twb mus yuav tau ib tug poj niam los lawm. Yawg laus Kos tus poj niam no tseem yog ib tug nkauj xwb nkauj xuv xuv xwb na. Tus hluas nkauj uas yawg laus Kos tus poj niam no no los nim no yog tub ntsoj ntxhais ntsuag, leej txiv tuag ces leej niam coj mus yuav dua txiv tshiab ces mus ua lub neej tshiab rau tod. Nws yeej yog ib tug txom txom nyem li ntawd dhau los lawm ces yuav tau tus yawg laus Kos ces nkawd txawm ua lub neej sib sib hlub thiab los hlub hlub ob tug me nyuam. Ces nkawd yeej rau siab ntso los mus khwv daim liaj daim teb tu tsiaj tu txhu. Nkawd tus muam hlob los mus yuav txiv lawm, tshuav tus muam ntxawm yau thiab leej niam lawv sawv daws nyob lawv rau siab ntso khwv. Yeej ua yam twg los tsis ntshai lub zog tsuag tsis ntshai lub zog tag ces zoo li ib xyoos ib ntus ces lub neej sawv lub neej zoo lawm zuj zus xwb. Ces thaum hnov xov hnov hmoov kiag tias peb tus yawg laus Kos no yuav poj niam lawm, ces tsam no ces tus phauj Maiv no thiaj xav zoj tias, Ab, tsam no ces Vwj twb tuaj tuaj li no ces yuav Vwj lauj. Yus niam rov qab mus taij taij yuav los nws tsis kam, tsam no sim mus yuav kiag Vwj ua lub neej sib mloog mus ntsoov seb leej twg lub neej yuav zoo dua. Yus los niam tog lawv los txiv nta xwb seb leej twg lub neej ho yuav zoo tshaj. Mas peb tus phauj no mas yeej tham ua ntej rau peb sawv daws hais tias nws yuav los mus ua neej xeem nws tus qub txiv ntawd no na. Ces thaum ntawd ces nws thiaj li sawv kev tsees mus yuav kiag tus yawg laus Vwj no. Yawg laus Vwj los zoo li yawg laus Vwj thiab nws tuaj yuav los nws txawm hais tsis tias tuaj yuav li nkauj feb nkauj fa, tseem ho tuaj coj peb tus phauj no coj ib yam li hluas nkauj. Ces lawv tuaj ua tshoob ua kos tag, phauj Maiv txawm rov qab mus nrog tus txiv tshiab txiv yau tom qab no nyob li no. Ces muab hais los txog rau ntawm tus yawg laus Vwj lawv lub me neej, yawg laus Vwj mas ncauj npliag liam ntag, tab sis lawv lub neej tseem txom nyem tshaj li tus yawg laus Kos no lub neej thiab, rau qhov hais tias nim no tus yawg laus Vwj no txiv ces haus haus yeeb ib txwm yeej tsis nrog lawv cov niam tub khwv noj khwv ua. Cov tub cov ntxhais tus twg los tus khav theeb ntsuab ntsuav tab sis los txog vaj txog tsev ces zaum ho qhov cub ces pom hnub qub dawb vog saud. Ntuj los nag ces nkaum qhov xauj qhov no muab tej niag nruab xyoob thaiv qhov no. Tub ntxhais loj hlob nto nkauj nto nraug tag yeej tsis muaj cuab kav yuav mus hlais nqeeb hlais nplooj kub yaim coj los mus vov lub tsev rau es lam nyob zoo li ntawd. Thaum ntuj tsis tau los nag ces tau zoo pw, ntuj los nag mas sib ceg zom zaws tias xauj qhov no xauj qhov no, kaj ntug tag kis mam li thaub tej pam tej lev coj mus ziab qab vaj tsib taug liab pem vog. Tus niag yawg laus Vwj no los tib tug qhov ncauj hav heev tab sis mas tes taw tuag zos tsis nrog luag tej khwv noj li. Yog nws tawm rooj plaws mus nrog kwv nrog tij noj haus mas tham luag qhuas ntawd na, tab sis txog lub vaj lub tsev ces pw rau tom txaj ntau xwb yeej tsis ua qav ua num li lauj. Phauj Maiv hais tias, Yawg, sawv mas hnub no peb yuav mus ua teb qhov no. Ob, yog kawg nkees mob mob taub hau li nej, mus los nej mus nej ntsis kuv nquag kuv mam li lawv qab tuaj. Tag hnub ntawd li lawm, txawm mus nrog tus yawg laus no ua neej tau li ib nyuag ntu neej ntawd phauj Maiv txawm muaj ib qho me nyuam los. Lawv lub neej txom txom nyem lauj, khwv tau tsawg yam los muab coj los ntsaws rau luag txiv yawg kav kub lub tag li xwb. Tsam no ces mam li tig tshav ntuj puag nram qab ha ces khiav tuaj rau tom kuv txiv lawm. Tuaj txog ces tuaj tias, Ntshe yuav tsis yuav tus yawg laus Vwj no thiab, yuav muab nrauj los tsis yuav li lawm ntag. Sawv daws thiaj li txawm muab nug tias, Yog ua li cas koj twb nyiam koj twb ntshaw koj twb yuav ne? Tuaj mas ncauj npleg lias nej niam tias zoo zoo no, tsis zoo kiag li lauj. Tawm rooj plaws mas yog ib tug neeg khav theeb, yog ib tug neeg mas nim khav ntse npaum ub npaum no, tab sis lawv mus txog lawv lub neej txom txom nyem na, txiv haus haus yeeb ces ib puas tsav yam ntsaws los kav kub lub tag xwb. Vwj los tub tub nkeeg, hnub twg xav mus los mus, hnub tsis xav mus los nws ua txoj tsab mob nws pw nws tom vaj tom tsev no. Mus txog rau tom teb, thaum tshav kub tuaj ces qhov twg ntxoov ntxoo, rhab laug rau qhov ntawd zaum qhov ntawd, tsis ua teb tsis ua noj lawm. Muab piv los ces twb tsis zoo li kuv tus txiv nram ntej, txawm koj tsis ua los nws ua pw tes tsog rau siab ntso ua, nws twb tsis hais. Tsam no koj tsis hais nws ces zoo, koj hais nws ces sib cav sib ceg tuaj xwb. Mas nws pheej hais tias yog kuv niam ntshaw ntshaw nws kom kav tsij mus ua rau nws noj ces kuv tsis yuav lawm. Kuv txiv thiaj li thiab lawv sawv daws ces cem qhov ncauj liab vog rau tias, Hais rau koj niam koj txiv no peb hais tsis tau koj lawm. Lawv mus quaj rau nws niam nws txiv, peb pog peb yawg tias nws tsis yuav lawm. Tsam no ces pog mas pog yeej hais tias tsis yuav ces rov qab los pog yeej tseem hlub hlub, ho yawg ces yawg tias tsum lawm. Twb mus yuav tus no ces kav tsij mus yuav twj ywm, tus no ua ib tug ntxhais nyob tseem nrauj ob peb tom txiv, lawv yeej tsis qhuas yus lub koob lub meej tus no. Tuaj txog rau qhov no twb coj txov lawm na, tej zaum koj lam hais koj tsis nyiam koj tsuas lam hais xwb. Tej zaum nws yog ib tug qab teg tab sis koj tsis nyiam xwb cia li tsum kiag koj kav tsij yuav xwb no. Niaj qeej li no rau ntag ces tsam no ces lam sib nyob sib nyob los txog rau tom qab no ces peb tus niag phauj Maiv los mus yug kiag tau ib tug niag me nyuam ntxhais, yug kiag tau los mus nyob nruab hlis los tsam no ces niag yawg laus Vwj yeej tsis tu li. Nim no yug me nyuam tag los yeej tsis tu tsis ntxiv tsis ntxhua ces niag niam pog ces cem niag yawg laus Vwj kom los mus tu rhaub dej sov so rau ntxuav tej me nyuam, yuav los ntxhua tus poj niam tej niag khaub ncaws. Nim no los los phem tej me nyuam tej niag khaub ncaws los quav li no. Yawg laus Vwj mas los mus ntxhua tej khaub ncaws ntawd mas nti qaub ncaug phuj phib phuj phiv qe neeg dhau lawm. Es txawm tias, Ab, nim no koj pheej yuav nto tag npaum li koj ua dab tsi na, peb poj niam ces yeej zoo li koj, qe neeg dhau lawm. Pom tej neeg no tag ces xu siab rau nej cov poj niam no tsis xav nrog nyob tsis xav nrog pw li lawm, nyias pw nyias na, thaum twg nej lub cev huv thaum twg mas mam li nrog nej pw. Txawm hais li ntawd rau xwb. Ces ua li ntawd los nyob puv hli na, nyob puv hli mas peb tus phauj Maiv txawm tias yeej xav tau tias cov qaib no nyob nruab hlis ntshe yog tsib tug los rau tus, tas li ntawd li. Qhov tuag tiag tiag ces tab tom yog tus yawg laus Vwj no tuag tib tug xwb. Niam pog ho hlub hlub ces niam pog ho tuag muaj peb plaub tug ntxiv xwb. Ces ua cas nyob dhau kiag qhov ntawd los rau tom qab no, niag yawg laus no ho yeej tsis tshua uas mus ua noj ua haus pes tsawg. Phauj Maiv niaj hnub es me nyuam nrog niam pog ces niaj hnub mus liaj mus teb lawm. Los rau ib ntus ntawd ua cas tus yawg laus Vwj no los pw ua pa tsw tsw phem tsw tsw ntxhiab. Ces ua cas hnub ntawd ces niag txiv yawg txawm los zaum ze ze rau ntawm nyab ib sab rau ntawd ces txiv yawg txawm ua pa ces ub thooj kiag niag txiv lauj. Nws mam li nco ceeb nco ras mam li tham rau neeg nruab zog tias ua cas tus niag txiv ua pa tsw tsw phem li no lawm. Ces nws mam li sib hais ces ub ntshe koj tus niag txiv hais tsis quav zeeb los koj tsis ua tib zoo soj. Thaum ntawd mam li ua tib zoo soj ces ub nws nyob hauv tsev ces yeej hais tias twb los nrog leej txiv qhib paj teeb lug haus yeeb lawm lauj. Tsis haus ntawd los mus rau tim tej niag txiv hlob txiv ntxawm mus zaum tham pem teb ces o yawg, nej ho haus muaj ib kab kuv thiab soj ces lawv txawm pheej ua li ntawd rau ces tsam no tus niag yawg laus Vwj no txawm cia li quav yeeb. Quav yeeb kiag li no lawm ces peb niag phauj Maiv hais li cas los nws tias o yog yuav txiav yeeb ces xum nrauj koj xwb lauj, tsis yuav koj lawm. Yog hais tias koj xav tias kuv tseem yog koj tus txiv ces kav tsij ua twj ywm nyob xwb. Phauj Maiv chim chim ces phauj Maiv txawm khiav tuaj tias o yog ua Vwj haus yeeb lawm thiab ces tsam no ces kuv tsis yuav Vwj li lawm ntag na. Nim no ua li cas thaum ub xav hais tias kom yog tus phem no, tsam no kom mus ua kom lub neej ntsiag twb to, kom yog ib tug neeg tsis quav yeeb tsis haus tshuaj, ua cas nrauj kom tag txoj hmoov phem ua luaj li. Es tus no twb yog tuaj tham niam tham txiv, niam thiab txiv zoo zoo siab pom pom zoo hais tias yuav tus no thiaj li zoo no tseem tau tus niag txiv quav yeeb. Txiv yawg los quav yeeb tej niag vaj tse koj niaj hnub nthe kom mus txiav nqaj txiav ncej los mus hloov, hlais nqeeb coj los mus hloov rau los nws yeej tsis hloov li tsis kho hlo li no na. Ces niag phauj Maiv no mus ces xa xa ces nws twb mus xa tau peb nra nqeeb los mus. Nws muab cuam tag tib si rau hais tias kom peb niag yawg laus Vwj no muab ntxiv rau tej qho xaus xaus nag ntawd. Tsis muaj cuab kav yuav mus, nim no ntxiv li cia cov niag npua los mus muab cov niag nqeeb ntawd lob ua zes tag. Phauj Maiv quaj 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 pab tsis tau dab tsi, rov qab tuaj hais rau pog thiab yawg lawv los tsam no pog thiab yawg lawv yeej tsis pom qab yuav pab nws dab tsi tau. Cov kwv cov tij kuv niam kuv txiv lawv sawv daws los tias, Yawg, tau tus zoo tsis yuav es tsam no zoo li no ces luag thiaj tias liab txiav liab txim nce tsua na has. Ua neej nyob es koj pheej ua lub neej raws koj niam koj txiv txoj kev ntshaw xwb thiaj li yuam kev tshuav. Ua neej nyob na, lub neej yuav lwj yuav tswg zoo li cas los ob leeg sib tau loos wb ua yam no, xyoo no tsis tau hloov yam tod nyob rau xyoo tshiab. Sib txhawb lub neej ho, koj mus ua lub neej mloog luag tej lus xwb luag yeej tsis nrog koj ua neej tsam no thiaj li yuam kev tag. Nyob li ntawm koj los tam sim no koj yuav nrauj los xij koj, koj tsis nrauj los xij koj. Txawm hais li ntawd rau ces phauj Maiv ces ob yuj, tsam no poob tag txhua tsav txhua yam li lawm. Tus me nyuam los nyob rawv nws lub nrab qaum mas hais lo lus tag nrho tias thaum ntawd cov laus yeej tseem me ntsis uas hnav sev lub pob dua ris lub pob dua ntawd ces yeej tsis qhuav zis, tib tug mas tsw zis laus ntxiag xwb. Tav su ua teb mas cov mus daj thiab mus nqeeb ntawd mas ya vim voos xwb. Ib sim neej ntawd peb tus niag yawg laus Vwj no yeej tsis xaiv tus me nyuam no tsis txais los puag, tsuas cov muam thiab nrog rau niam pog thiaj li tau txais los mus puag qee tsam qee chim xwb. Mus liaj mus teb los peb niag phauj Maiv no ces tseem ev tus me nyuam tuaj nruab nrab ev ib nra tuaj sab nraud. Ces ob yuj, muab xav los mus ces txawv kiag puag thaum uas los mus yuav peb tus yawg laus Kom. Yawg laus Kom thaum yog nws ev nra ces yawg laus Kom ev me nyuam, yawg laus Kom ev nra ces muab me nyuam rau nws ev. Yeej tsis pub nws ev, sib tshooj yeej tsis pub yoo tshaib yoo nqhis los niam tib tib hais tias tsis muaj txiv qhuab tsis muaj txiv qhia, es lub neej thiaj li txom txom nyem tsis pub yuav. Tab sis tsam no ces muab xav txog txoj kev hlub, luag txom txom nyem los luag hlub nruab siab tuaj tiag tiag. Tsam no los mus yuav cov muaj niam muaj txiv los tseem mus yuav ncaj tsev niag neeg quav yeeb txog kawg yus tus txiv tseem quav yeeb qwb qeem. Ua lub neej ces yuam kev dhau deb kawg nkaus. Peb tus niag phauj Maiv tuaj txog thaum twg ces tuaj quaj lauj, mas nyob rau thaum ntawd mas kuv twb yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm na, tias me nyuam hluas nkauj nce ncua lawm ntawd lawm. Ces tuaj tuaj los kuv txiv lawv thab niam puab qab tshob thab niam nrog hais li. Mus txog rau tus twg los lawv tias, Ob, yog hais koj lub neej puag thaum yuav thawj tus txiv los rhuav tag lawm peb tsis hais lawm. Koj xav yuav los koj yuav koj, koj xav nrauj los koj nrauj koj. Koj ces peb tsis tso zeem lawm, tshuav koj kwv koj tij koj neej koj nus kiag hauv tsev koj niam koj txiv lawm xwb. Tuaj rau cov sab nraud ces tus twg tus yeej tsis hais li lawm na. Ua ua ces phauj Maiv yuav nrauj los tsam no ces tus yawg laus Vwj tsis pub nrauj li ntag, khiav tuaj ib ob hnub xwb ces yawg laus Vwj ces lawv qab tuaj mas ho riam ntse tsis ntse yuav kom rov qab ces rov tsis rov ces tua pov tseg xwb. Quaj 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 ces tig rov qab lawm. Pog thiab yawg nkawd tias, Me vauv, tsis txhob ua li koj, peb ntxhais peb hlub hlub. Tias, Hlub dab tsi na? Tsis paub hais tias muaj vaj muaj tse muaj niam muaj txiv muaj liaj muaj teb yuav ua los cas, tuag tsis paub rov qab, tuag tsis paub rov qab li. Tseem tuaj ntau thiab kuv kom ntshav tshau ntag ho. Tuaj ntau nej tseem yuav cob thiab pom, kuv yeej paub nej lub neej tag lawm na. Nws tus txiv nram ntej nej yeej cob cob thiab na. Tuaj ntau me ntsis nej cob thiab tiag. Hais rau nej tias kuv tsis zoo ib yam li tus txiv nram ntej na, kuv yog neeg tua neeg na. Leej twg cob ntau ces tus ntawd ntshav tshau ntag na. Tuaj hawv qawv li no ces tsam no ces pog thiab yawg nkawd ces nkaum nkoo ntshai tsam tuag thiab ces nkawd cia li hais rau phauj Maiv hais tias, Kav tsij mus, ua hav heev li tsam ib me pliag vauv tuaj muab peb tua tuag tag nram no thiab os. Teeb meem koj li teeb meem na, koj kav tsij mus koj xwb na, kav tsij mus daws koj. Thaum ntawd phauj Maiv quaj los lawm tias, Ntuj, ua cas thaum luag tsis xav nrauj ces niam ua zaj ua ntxeev kom luag tej nrauj tsam no mus yuav tau tus no no ces phem li no ces ho muab kuv ntiab rau tod kom tsis txhob los thiab, siab phem tshaj plaws nej cov laus ko. Tsam no ces pog thiab yawg nkawd yeej pab tsis tau dab tsi ces ntiab tas zog kom mus, yog tsis mus ib ntsis ces vauv yuav muab lawv tua thiab no. Vauv phauj Maiv ces quaj quaj tu tu siab kawg, thaum ntawd yus pom los yus yeej pab tsis tau dab tsi lawm. tsuas hnov tej niam tej txiv thiab tag nrho sawv daws niaj hnub muab coj los mus tham ua liaj ua teb hais tias koj tsis txhob ua li phauj Maiv ua na, tsis txhob ua li poj thiab yawg nkawd ua. Yus mus ua lub neej ua neej tiag tiag sawv kev tseem twb tsis pub ntsia rov rau tom qab tsam ua lub neej tsis zoo tsis sawv. Yuav mus ua neej yuav tsum saib lub hli xiab mus raws caij nyoog lub sij hawm zoo lub neej thiaj li yuav zoo. Lub twb mus tau zoo los koj tseem muab lauj muab rho tas zaj tas zog tsam no ces zoo li phauj Maiv lub ntag. Lub neej no cov laus ua los laus li no lawv lub neej tseem niaj hnub sib ceg qwb qees, koj mloog lawv lus ces muaj teeb meem li no ntag. Lawv niaj hnub qhuab qhia peb, txawm nyob dhau los ntxiv ces peb tus niag yawg laus Vwj ntawd mas thiaj txawj siab phem no, muab peb tus niag phauj Maiv no ntaus ua tshais ua hmo li. Thaum nws quav yeeb li no nrhiav tsis tau yeeb ces nws los mus muab uas phauj Maiv ntaus, muab phauj Maiv ntsiab de tej tav tej nrab qaum tej nyuag mis tej ntawd ces yeej dub doog tsheej thaj tsheej thaj li. Nws uas yuav khiav tuaj mus no yawg laus Vwj ces nqa txuas nqa riam ntse tsis ntse tim ncauj ke koj dhau kiag koj tuag kiag qhov no ntag. Tuag tsis tshuav nuj tsis muaj nqis dab tsi li ntag. Kom rov qab los tsev xwb cov kwv tij zej zog yeej hais tsis tau hlo li. Thaum ntawd mas peb tus niag phauj Maiv mus hais rau cov kwv tij sawv daws tias hais tsis tau, niag tub no yog ib tug tub uas tau kawg nkaus peb yeej hais tsis tau, thaum tsis tau yuav koj yeej muaj teeb meem ploob ntug ua peb rooj lawm. Peb yeej twb mus hais dhau tag tab sis nws twb yuav muab peb tua hauv qawm txoj niag kev tua peb xwb ces peb tsis kam hais lawm. Koj nyob tau los nyob, koj nyob tsis tau los kav liam koj li xwb ntag. Txawm hais li ntawd rau phauj Maiv ces ob yau dhau qhov ntawd los mus ces lam nyob ua lub neej sib ib. Nim no niag yawg laus no los yeej tsis hlub tsis pab ua noj ua haus hlo li, hais thaum twg los niag niam pog tias kav liam os, koj txiv yeej ib txwm quav quav yeeb, kuv los ces koj txiv muaj peb tug me nyuam xwb ces pw kiag lub phaj teeb kuv lub los laus li no kuv twb ua los mus nyob es tub ntxhais loj tag li no kuv twb ua tau twb tsis tuag. Koj ces los khaws nkaus kuv lub neej me nyab, kav liam lam ua lawm, los poob rau tsev neeg quav yeeb ces yeej li no tiag, ua na ua tag ces zoo xwb, koj tsis ua ces ib hnub twg yuav mag ntaus mag tua xwb. Es kav liam ces niam pog hais li no tas zog ces lam sib ua sib nyob li no xwb os. Ces twb nyob dhau qhov ntawd ces ib sij ib plab me nyuam thiab lauj. Ces peb niag phauj Maiv no los khiav tsis tau thiab, thiab thaum twg yawg laus khiav thaum twg yawg laus yuav muab tua xwb. Nyob li ntawm tus yawg laus Kom no na rov qab muab tham los mus txog niaj hnub tam sim no los sis yog lub sij hawm ze thaum ntawd, kuv niam kuv txiv nrog rau sawv daws los yeej tseem khuv xim peb tus yawg laus Kom no kawg. Tsuas yog hais tias peb tus phauj tsis yuav lawm xwb, tab sis mas txoj kev sib hlub ces lawv yeej tseem sib hlub, muaj noj muaj haus yeej tseem sib hu. Thiaj tias phem tsuas yog peb yawg thiab peb tus niag phauj Maiv xwb, lwm leej lwm tus twb tsis phem. Lawv yeej muaj noj muaj haus tseem sib hlub, tuaj sib ntsib tseem sib hu na. Ces nyob li ntawm yawg laus Kom lub neej mus yuav tau tus niam tshiab ob tug rau rau siab khwv ces qab teg ntxeev kiag hauv qaum tes lawm. Ib xyoos khwv tau, tu tau tsiaj tau txhu ua liaj ua teb ob leeg rau siab ntso khwv, khwv muaj nyiaj muaj txiaj zoo lawm zuj zus. Tom qab no ces nkawd lub neej muab hais los ces tus niam yau los mus tu tau muaj plaub tsib tug me nyuam ntxiv thiab os. Ces nkawd lub neej zoo kiag lawm, ob tug muam mus yuav txiv tag ces tshuav leej niam ces niaj hnub nyob zov tej me tub me nyuam hauv tsev. Tus yawg laus thiab tus phauj tshiab ntawd ces nkawd rau siab ntso mus khwv liaj khwv teb, txhawm rau lawv lub neej kuj muaj noj muaj haus, ua rau teb rau chaw sawv daws ces yeej muaj kev cia siab lawm ntau kawg nkaus. Kuv txiv thiab lawv sawv daws tau mus ntsib tus yawg laus Kom no, lawv yeej hais tias khuv xim koj kawg, thaum peb hais tsis tau peb txiv, nim no peb hais tau ces koj yeej tseem yog peb neeg li qub, tab sis kav liam puas chawj, qhov no yog kev koj qhia txoj kev ua lub neej, koj pom txoj kev txom nyem thiab rau siab ntso khwv, puas chawj koj tsis txhob tu siab rau peb thiab. Kuv txiv lawv yeej muab tham tham li no los yawg laus Kom yeej tias yeej tsis khuv xim tsis tu siab dab tsi. Nim no kuv yuav tau nej tus muam yau li no los los wb yeej sib sib hlub lawm es tsis muaj dab tsi, muaj dab tsi koj tsij tuaj sib cog sib tham sib qhia qhia lub neej mus xwb. Es yawg laus Kom nkawd lub neej tom qab no yeej zoo heev lawm no. Tab sis yawg laus Vwj nkawd ces mus ua ua lub neej, peb niag phauj Maiv no txawm mus tu tau muaj peb tug me nyuam rau tod. Yawg laus Vwj ces ceb ntau ntau peb tus phauj no kawg kiag. Phauj ces yeej khiav tsis tau qhov twg, txav tsis tau taw qhov twg, koj nrhiav tau yeeb rau haus ces txawm tau zoo nyob, koj nrhiav tsis tau yeeb rau haus ces txawm mag ntaus xwb. Los rau ib xyoo ntawd ces txiv yawg txawm mob mob ces txiv yawg tuag ua ntej lawm. Thaum txiv yawg tuag kiag ces los khaws nkaus txiv yawg tej niag twj taij kub lub ntawd coj los mus haus yeeb. nruab hnub los pw ib hnub, hmo ntuj los ho sawv haus yeeb ib hmos ib hmos li. Ua ua li ntawd tsis nrog ua noj ua haus, ces cem lawv cov niam tub ces cov me nyuam quaj thaum twg mas tseem yuav tuav ko taw laj yuj rau nram qab khav qab tsib taug. Lawv lub nyuag tsev los ntxhab ntxhab ces lawv txawm txhiv ib txheej nyuag pob zeb txij nkaus li duav nrad ces ntxhab ntxhab sib laub sib lug lawm. Koj tsis ua zoo saib ces yog me nyuam poob rau nrad ces yeej txhauj npab txhauj ceg li los muaj li no na. Mas tab cem li no xwb ces xyov thaum ntawd ces ntshe peb tus niag phauj no nws tsis xav ua neeg nyob lawm los xyov ua li cas nws yeej xav tias tsis tuag hnub no los ntshe tag kis yeej yuav tuag ua lub neej lwj siab lwj ntsws npaum no. Yus nim npav hais tias sawv kev tseem ua neej hnub no yuav ua neej xeem yus tus qub tsev no tab sis nug moo ntsoov tus yawg laus kos ua lub neej zoo lawm tiag tiag ho nws lub neej ces niaj hnub no hno ntxuag kua muag, nrog rau tus hlob los hlob tsis hais, mus rau tus yau los tus yau tsis tham, hais ntau los tus txiv yuav muab tua pov tseg xwb no. Ces ntshe nws txawm nrov nrov siab ces me nyuam los tus txiv tsis nrog tu thiab. Ces hnub ntawd ces nim no niam pog lawv txawm mus lawv liaj lawv teb los os. Ces nws txawm nyob nyob yav yuav luag tav su ces nws txawm tseg peb tug me nyuam nrog rau yawg laus Vwj hais tias koj nyob es saib peb tug me nyuam, kuv mus muab nra coj los mus pub npua lawm. Tus yawg laus Vwj tias tsuag tsuag, mus ntev me nyuam quaj ces kuv tsawv ko taw laj puag nram qab tsib taug xwb dab. Tsis yog koj roj koj ntshav tsis mob koj siab ces kav liam koj, koj yuav ua li cas los kav liam los mas. Kuv niam hlub hlub tu tu los ua cas koj tseem yuav pheej cem saib tsis taus kuv tej me nyuam li ces kav liam los mas. Txawm hais li ntawd rau thiab xwb ces tus yawg laus Vwj no txawm nyob zov nws phaj teeb kub lub me nyuam ces txawm zoo li cas los kav liam puas chawj. Ces ua cas tus poj niam mus lawm ces tus poj niam txawm cia li tsis los lawm na. Ces cov niag me nyuam ces ib ntsis sib thab sib thab ces niag me nyuam nrab ntawd txawm poob rau lub niag qab khav ntawd rau nrad tiag. Poob rau nrad niag txiv npau taws ces niag txiv txawm cia li sawv tsees los mos yoj muab peb tug niag me nyuam ntawd ntaus lwj ntaus liam ntaus lwj ntaus liam ces ib tug niam ntxawm nyob rau phab sab tid pom ces txawm cem cem tias Vwj Vwj, nyab mus dab tsi lawm koj yuav muab me nyuam ntaus tag npaum li no na, niag tsov tom no na. Kuv twb kom nyob twb yuav tsis nyob, poob qab khav sab nrad es kuv nplawm ntxiv rau xwb los mas. Koj yuav nplawm dab tsi, koj twb nyob hauv tsev ua li cas koj tsis saib na? Koj zov koj lub niag phaj teeb kub lub nkaus xwb lawm, hnub koj lub phaj teeb kub lub yuav kwv koj mus fom los ua li cas lawm? Ces cem cem ces mam li muab ob tug niag me nyuam coj los tu coj los ntxuav, niag niam ntxawm muab coj mus rau tid lawm. Ib chim niam pog thiab cov muam cov kwv yau lawv sawv daws los txhij ces tsis pom tus nyab los uas yog peb niag phauj Maiv no lawm. Tos tos tsaus ntuj los tsis pom ces niam pog thiaj li tuaj mus rau tim niag niam ntxawm hais tias koj puas paub es nyab mus dab tsi lawm? Tsis paub as, pog tas es me nyuam poob qab khav nrad no es Vwj muab ntaus ntaus kuv tseem muab cem cem kuv coj cov niag me nyuam los nyob tim no xwb. Txawm mus nug Vwj ces Vwj hais tias nws mus muab nra coj los pub npua xwb es xyov ntshe mus tuag lawm os, tsis los ces ntshe yog mus tuag lawm xwb, kav liam puas chawj. Txawm cem cem li ntawd ces niag niam pog cem cem tias tsov tom, kuv tseem yuav nta pes tsaug nyab rau koj lawm, yuav nyab los ua nuj ua nqi los mus them them nyuam qhuav tag xwb los ua cas tsam no koj tseem yuav rov qab los mus haus yeeb thiab, tsis hlub nyab tsis pab peb sawv daws ua qav ua num zoo li koj ces yog nyab tseem tuag thiab ces koj mus rau teb twg los koj mus koj tsis yuav koj li lawm. Ces cem lawm thaum ntawd nws tseem hais tias nej hais ntau kuv muaj ntsis haus yeeb tsis muaj yeeb haus ib ntsis nej mag txhua tus ntawd na. Ua cas hmo ntawd ib hmos ces tsis pom tus nyab uas yog peb tus phauj ntawd los lawm. Kaj ntug tag kis ces niam pog thiaj li tuaj mus hais rau cov niag neeg nruab zog tias, Ub, tsis pom nyab los, es ntshe yog nyab mus neej tsa los xyov yog mus muab nra tiag lauj. Ces cov niag kwv tij lawv hais tias, Zoo li nej xwb ces kav liam os, yog yuav nrhiav ces kom Vwj mus nrhiav. Yog los Vwj tsis quav ntsej thiab na, hais tias ib tug neeg laus li ntawd yog tseem tuag thiab los kawg kav liam, thab niam nrhiav thiab no lauj. Ces hnub ntawd twb ib hnub tsaus ntuj ces tsis pom. Ces hmo ntawd tsaus ntuj noj hmo tag ces niag niam pog txawm mus sab laj rau kwv tij sawv daws tuaj muab nug kev lwm tag nrho los tsis pom ces lawv txawm thiaj li cem tawg ntho tias, Koj cia li mus lawm puag nraum nuj tsam na, nraud seb puas pom xwb na. Thaum tus neeg tseem ciaj mas yog yus neeg, tus tuag yog lawv neeg lawm na. Ces cem li no ces kaj ntug tag kis yawg Nom Vwj thiaj tuaj mus rau tom teb no. Tuaj txog peb tsis paub tias xyov phauj Maiv tuaj txog los txog tsis txog tsis pom qhov twg peb ces cem rau ces nws thiaj li rov qab mus ces mam li mus hais rau cov kwv cov tij tias tsis mus txog tom neej tsa li lauj no. Lawv mam li tig loo nrhiav ces thiaj mus txog rau nraum hav tsawb ces mus txog rau nraud ces peb niag phauj nws twb mus noj tshuaj kuab taw hnyuv los yog dab tsi nws twb tuag tib tug tsam tsam mas cov niag plaub hau tej niag yoov tej nteg qe rau mas hauv yau caj tej niag, caj tej niag qhov ntswg qhov muag tej niag ntawd los qe yoov mas lees nkaus xwb lauj. Kwv tij zej zog lawv cem cem ces lawv txawm cia li muab sib pab kwv los txog tsev rhaub dej los mus ntxuav tej niag ntawd tag tib si los muab coj los ua dab ua qhua. Ces lawv mam li los mus tuaj mus hu uas kuv txiv lawv cov ua neej ua tsav mus txog kuv txiv lawv kuj chim kawg. Ces lawv thiaj li mus muab nplua tau ib nyuag choj nyiaj xwb, txom txom nyem ces nrhiav yam twg los yeej tsis muaj, koj muab nplua ntau los ntshe niam pog yuav tshuav nuj nqi ntau thiab xwb ces muab cem cem tag ces thiaj li hais tias peb tug me nyuam li no tseg rau tus niag Vwj Rev ntawd los Vwj yuav tu tsis tau, ces yuav coj los kom tag tab sis mas nim no niam pog lawv ho hlub hlub thiab ces tseg tus tub rau ces muab ob tug ntxhais coj los. Ces peb niag phauj no lub me neej ces cia li los mus tag li ntawd. Thaum coj tau ob tug me nyuam li no los mus rau pog thiab yawg nkawd zov ces nkawd mam li ho niaj hnub quaj, cas yuav tus txiv nram ntej nram ntxov ntawd ua lub neej ntshe twb to nim muab cob cob tim yus xwb, yog yus ces yuav ces tus vauv ntawd twb yog yus tug lawm. Es tsam no ua li no niag vauv no na nws tsim tsim yus tus ntxhais tuag kiag li no, tsa los tsis sawv hais los tsis hnov, tseg tej me nyuam los mus rau yus rov qab tu. Tej no ntshe yog tshuav yus txoj niag kev npam tiag, yus ua phem phem rau luag. Tsam no me nyuam me li me los yus tseem niaj hnub los mus tu niaj hnub los mus zov, tsam no mas xav txog tej niag lus phem, koj muab cob cob ntiab ntiab li no ces tshav ntuj pob nram qab hav twb pab tsis tau dab tsi lawm. Kwv tij zej zog lawv sawv daws tias tim neb xwb, txawm yog tim neb li no ces txhua tsav txhua yam yeej txawv tag yeej tsis zoo li no lawm. Neb saib neb tus vauv neb ntxub ntxub ib txwm tsis nyiam, tsam no neb mus txog lawv lub neej txawv tag tsis zoo li no lawm. Tsam no ces pog thiab yawg nkawd los tsam no ces me nyuam quaj thaum twg ces nrog ob tug me nyuam xeeb ntxwv quaj thaum ntawd xwb yeej pab tsis tau dab tsi hlo li lawm thiab. Ces muab hais los txog rau ntawm tus neeg yog Los Vwj no, tom qab no yog ib tug neeg quav quav yeeb yeej tsis muaj neeg yuav li ces txawm ua lub niag neej ua dog ua dig ua hauv loj hauv laib rau ub rau no. Hnov hais tias tom qab no ho mus thawj ib co niam tub poj ntsuam yuav ib pab me nyuam twb coob coob los laus lawm los tseem mus thawj thawj nyob tau ib nyuag ntu thiab. Nws ho tsis khwv noj khwv haus ces tsuas tau thaum hmo ntuj es nws tus poj niam nrog nws pw tau tib qho hauj lwm ntawd me me li ntawd xwb. Nyob tau muaj peb plaub hlis cov niag tub dhuav dhuav, cov niag tub ces cem ntiab ntiab ces cia li tawm lawm thiab xwb, xyov nws mus ua nws neej zoo li cas lawm. Es muab hais los txog rau ntawm peb tus phauj Mas Yias no lub me neej, txoj kev uas ntseeg niam thiab txiv, txoj kev cob ua lub neej txog kawg cia li mus tuag rau tej hav zoov hav tsuag, tsis tau ib tug nyuj cab, tsis tau ib lub zoo ntees hlo li. Es peb ua tib neeg nyob es yus txiav yus txim rau tus neeg yus hlub, tus neeg yus nyiam, yus txiav yus txim rau yus lub neej uas yus yuav peem yuav ua lawm tom ntej, tsis txhob mus mloog luag hais. Lawv lub neej thiab yus lub neej sib txawv, txoj kev xav txoj kev coj tsis sib thooj. Yog tias koj tus txiv koj tus txij tus nkawm nrog koj thooj siab koom ntsws sawv daws khwv lawm, tej zaum ib hnub yeej yuav tsum zoo xwb xwb li. Ho yog ib tug khwv ib tug rhuav zoo li phauj Maiv nkawd lub neej zoo li no, ces lub neej yeej mus tsis taus li ntag na. Es tsuas muab tham me ntsis li no tso rau saum huab cua rau ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog ua kev ua ke lom zem. Peb lub neej qub qab ces yeej zoo li no tiag, muaj ib txhia ces yeej raws ntsaws li no. Txawm niaj hnub tam sim no los ua li hais lub neej yog sawv daws txoj kev xaiv lawm, ua tib zoo xaiv ua tib zoo coj lub neej thiaj li yuav tsis yuam kev mus deb tshaj no no ib tsoom me phooj ywg tsoom mloog sawv daws. Es kuv tus kheej los ua tsaug zoo siab rau txhua txhua leej txhua tus uas nej ho caum mloog kuv los thaum pib txog thaum xaus no thiab. Thov kom nej mloog tag mus los tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus xwb, ua dab tsi los kom tau raws lub siab xav siab ntshaw no mog. Es peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab tom ntej txuas ntxiv no, thov kom nej sawv daws nyob zoo xwb, ua tsaug ntau.